bilo? Šta je bilo? Ne blokiraj, ne kažu da njenu jebem. Da, ne blokiraj. Nije normalno, tako. I odmah si išao da je blokiraš, ja. Evo ti 5. Mali je sišao sa zbrata da je blokira, kao ova nije normalna. Ma, eto vidiš, i dijete učiš tako, umjesto da učiš da prihvati sve živo. Sire, ja kad bi vidio tebe, minđeš u nošu, da bi ga ušekao. Eto, to bude svjestan. Evo, 2500 ljudi ima gledana, znači, pred njima očekao ti taj novo sodba momentalno. Sam da ne postoje svoj vjeru i izbaci. Eto, ona nakav vidio noktiju koda... Koliko rakunučka. Ha? Da, Bog sad. Ljudi, hvala svima, ljube vas, brate. Sramota, Savo, sramota. U tvojim godinama da se tako ponašaš. Neka je blokiraj me, radi mi šta hoćeš. Nek me ljudi osude, vamo, meni to je svino. I trebaju te osuditi zato što tako razmišlja. Da tebe treba nas ulome, da tebe sude Ovdje su ljudi na mojoj strani. Ovdje su ljudi na mojoj strani, ti tako govoriš meni. Pa govori ti. Ja s tobom ne bi u krevet smio leći. Šta kažeš ti? Ne bi s tobom u krevet smio leći. Sanji ćeš ti mene noćaci, kažem ja tebi. Ma šta je u pravu? Kako se možete slagati sa njim? Evo ljudi. Da, Bog sačuva. Da, Bog sačuva, sramota znači da tako nešto govoriš. Će biti sramota. Sramota. Ne mislim to sad. Ne mogu vjerovati. Sramota. Svaka tebi čast. Pitaj, pošto ona tu plata, mata. Koga ima sine? Pa tu. Koji? Pa tu rošta je stavila, Bože, oprosti. Eto. Savo ništa. Pisati da je u pravu, kad nije u pravu, ja ne znam kako je ovdje Ja se plašim kad smrčem nosa, kao kad mi ga buš. Sine, ona ne mere nos obrisat kad se naladi. Obrisat, Savo, malo gledat po internetu, čitat, moraš se malo informisati. Ja sam ne moraš obrisati, ja sam da nikad. Ona ne mere s noktima dupe obrisati, mola. Nemoj ti sumnjati u to, Savo, nemoj ti sumnjati u to, sve. Jel Miko pohvali tamo kod tebe oti? Jebola. Kod tebe tamo? Jedino što mi džaval mogu pohvaliti to sve. Kod mene su normalni ljudi i viču da te blokiram nama. Hoćeš ti mene blokirati? Šta kažeš? Hoćeš ti mene blokirati, ali me ne želiš više gledati. Ne želim Boga me. Da sam znao na kakve jade udaram, ne bi te ni to tu. Ne mogu vjerovati. Ja ovakva ljepotica tako nešto mi govoriš. Nisam se nadala. Lijepa jesi, samo povadite te žičurne iz nosa, ne moraš biti ljepša. Povaću ja kad mi to bude trebalo. Pa bude primjera. Gledaj, gdje minđuš onaj, vidi ono, jebem ti jutra. Vidi ono. Joj moja majko. Pa se plašim kad smrčem nos, plašim se da se ne uvrijedi, a kao... Već joj nos nego u mene jebote jutra. Kroz ove rodove kada me popuši čepe. Ha? Posjetio s više, znači ostario s ni zašta više nisi. Moja ti, moja. Ti ostario s, gled kose. Pa vidiš da je... Ja se ne stidim mojih bijelih dlaka. Pa ne stidim se nija piercinga koji meni stoji. Pa vidiš da je neće imati rukuću primjer od toga. Vidiš da sama živi u stvari. Da li misliš? Pa sama živi. Jel sama živiš ti? Ne živim sama. Ima nekoga sigurno.
Mater 100% na mene. Evo, Savo, ja kažem, stid se svojih godina. Tako je. Stiditi se svog izgleda, nemoj ti za čika Savu govoriti za Savine godine. Stiditi se svog izgleda i svojih i prislingera. Nemam se ja šta stid kad ovo meni stoji, meni svi kažu ovdje kod mene da to meni stoji. To što se tebi ne sviđa, šta da ti ja radim, to se meni sviđa. Aj ti dalje onda nađi kome se to sviđa. Pa ja sam našla. Teško se njemu jebo, sestro. Čujte. Čujte. Bolje da osjeća onu stvar. Ne mogu vjerovat. Ne mogu vjerovat da ti govoriš, ja ne znam. Katastrofa. Kako bi ti nos, kad bi došla u kući, ja si ikrom uzeo očijek ovako isto onu košturu od svinje, kad kolju pa ono ostane košturana nogica, pa uzmu onu što reže kost pa ono sijeku ovako. Jebo, sestro, pa kakav budala nađe na plisanju.